Jo, hem si do lasi han cham time paklang ponpo. Jo, pu nepei han cham le. Pi han lo pei lake? Anke? Pare cherok an. Anke? Pare pisokran. Pare lam chalo ba. Kalang manung ve han ma pei lake? Ve phan lo lake. Hello guys, pini ke neli hem si do jo, lasi jo. Phlikli kedom nangpaklang pu nangtum aphan. Oi, pini ke jo, phlikli avedet. Jo. Laso Supreme arum along lo. Phlikli kedom dom. Itum na ke Supreme si laphan isi. Supreme. Jo, hem si do lasi han cham time paklang ponpo. Jo, pu nepei han cham le. Jo, pi pi han lo pei lake? Anke? Pare cherok an. Anke? Pare pisokran. Pare lam chalo ba. Kalang manung ve han ma pei lake? Ve phan lo lake. Nung ve han lo tang jo lai. Bido do, ocherok an do, nanglitum ke chone chuchene, nelitum ke lahan ahan, lahai ahan ni, lahai ahan si vitamin lo. Lahai ahan si nelitum ke chuchu jo. Vitamin lo. Lalo. Lasi nangtum sitame lason ahan le chonon, bujar ahui ahan ke dawai pen ahan. Kharai si lasi. Lahai ahan cholo pute itum ok neli ponpo. Lasi ako nangtum nangpaklang pon nelitum hanserong, nelitum hanserong kenong. Ya, lahai ke, iya. Erong rong ni atsa do, iya. Lahai, iya. Lake nelitum kenong hanserong lo lake ya. Itum peng ahut ke-en ahut amir lo lake, iya. Lake. Angphar ave la. Bi lek lo lake. Itum peng karkli kenangsot lo laso amir ke. Iya. Ai, nelitum ik lo ke-e, birik lo. Lahai ke hanserong. Hanserong. Athe ta nangpaklangpo, birik athe. Athe lo. Lake birik athe lake. Lahai birik athe lo. Birik athe lo. Ya, lahai hanserong kenong palun tu. Guys, nelitum atumeng sing palang atumeng. Ya, lahai tumeng lo. Tumeng lo lake lemu he, tumeng. Lake. Ya. Athe dopik ya. Guys. Tumeng lo lake. Tumeng lo, neli hem atumeng lo ya, lake lo. Chono lang sita nang ke bi lang ya. Ya, athe the the lang athe tang tele. Anke, piso kethor pu bang ta ding paklang ponpo dei. Piso kethor. Oh. Piso kethor athe done mane pining ke ne langle pin la. Ne lang pun si. The avedet mat ne pini pining ke. Oh, do. Ta the do elan isi ni ve. Oh, lake. La piso kethor lake. Adon paklang po, jo lake. Ya. Piso kethor lo lake. Ya. Ardi dingpik lo lake nang hotel lo 15 bosor dolo laso apiso arong ke di, apiso kethor arong ke. 15 bosor chok lo no. Ta nang ta dolang ya arong. Pu alangli ya. Chelang Teron. Di ko? Oh, kalang. Tapi la, labangso video lang pu-ik ke na? Na, laso video jongsi langmesen play, like, comment and subscribe. Akum paklang do. Lake nelitum kove. Ya. Kove lo lake. Ya. Ya. Lake nelitum biri lo. Tum biri arlo lo ya. Ya, hapu nepei lo. Lake ik asopo lo ya. Asopo kali. Ik asopi ba. Asopo kali ya. Nepei ta keso, aje thok along amek sai delo. La monit pian chelang an-e pen lo keso cholong lok lo. Chelang abang ta tangka ave, maha ave. Keduk pen. Masi keso an me chelai thek le. Anong sa se. Guys, puna sitame yo, habit na sitame mir do yo, paklang po dei. Yo, erong wes sedang dong yo. Yo lagi yo, mepik amir yo. Ane labangso amir ke di sirimpik. Amir ta lang mepik yo. Oh, sirimpik so amir ke chebeng poi mane ajur orlo te ojoi joi ne. Yo, lang mepik. Kole ke apu ta alomso aphan lo. Alomso aphan cho. Alomso aphan. Anke non ek hopta dui hopta te laso amir ke kangjui po. Apu hedi klolap lapo. Lasi pini abang lam si kangton ikpo, lasi mo next vlog nangtum chetong thunang. Lasi nangtum si neli channel along pini lang vlog nang ta neli channel subscribe nangtum kheyan le channel subscribe nangtum kheyan si subscribe nang. Tangte pini abang lam si nangtum pon, lasi kadokave Karbi Anglong arat ta dun thak ne. Lasi kardom. Tata, bye bye.